«Дышем сямъя Ашальчи Оки» нимо премиез сётон радъяськылэ удмурт калыклэн дано нылызлэн вордскем нуналаз. Но берло аръёсы сое ёросъёсын радъяляны тыршо. Со улсын быдэс элькунысь делегациос соиз яке таиз ёросын удмуртлыкез азинтонъя ужаменызы тодматскыны быгато. Алнаш ёрос Ашальчи Окилэн кыкетӥ дорез шуыны луоз. Татын со трос аръёс ӵоже ужаз, татын ик ватэмын солы сӥзем музей но ужа. Премия сётӥське удмурт культураез но кылэз утён ласянь устолыко тыршись нылкышноослы. Трос гинэ кандидатураос вуо, со вера, со сярысь сыӵе синйылтымон нылкышноосмы трос гинэ шуса, пӧртэм удысъёсъя соос ужало, эм удысын-а, дышетон удысын-а, гожъяськисьёс-а, кылбурасьёс-а. И соин ик секыт, конечно, бырйыны, но соку ик данэз но будэ со премилэн, куке тросэз пӧлысь быръёз тужгес но усточиоссэ, тужгес но быгатӥсьёссэ. Ашальчи Оки нимо премилэн таиз ар понна лауреатъёсыз луизы Удмурт Кенеш огазеяськонлэн Дэри ёросысь ёзэтэзлэн тӧроез Лидия Биянова но Якшур-Бӧдьялэсь шаерчи Валентина Иванова. Улоно но ужано луи пӧртэм-пӧртэм улосвылъёсын, городъёсын, удысъёсын, дышетӥсь луыса, армиын служить кари, журналист луыса, чиновник но луыса. Но туннэ юасалзы ке мынэсьтым, кыӵе тынад статусэд, кинэн асме шӧдӥсько золгес, мон шуысал, мон данъяськыса шуысал: мон удмурт нылкышно. Сыӵе дан мон понна. Со понна мон тау карыны кулэ. Тау карыны ваньмызлы, кин ке сое шӧдэм, адӟем, синйылтэм, дунъяны быгатэ. Ашальчи лыдӟонъёс радын Ашальчи Оки нимо Алнаш ёрос премилэсь лауреатъёссэ но сӥлы каризы. Ёросын та данъет 1994-тӥ арысен сётъяське ини. Асьмелэсь удмурт кылмес, удмуртлыкмес азинтэмзы но вӧлмытэмзы понна. Вот. Но со ещё чаклаське озьы, что вот основной уж ке, со основной уж ведь, но та адями, та кышномурт, со кыӵе ке но паськытгес мед басьтӥськоз, кыӵе ке но общественной уж одно ик мед нуыны быгатоз шуыса. Вот со туж ми комиссиын рос-прос сак учкиськом. Вуоно арын нырысетӥ удмурт нылкышно кылбурчи Ашальчи Оки вордскем дырысен 120 ар тырмоз. Соин ик Ашальчи лыдӟонъёсты солэн вордскем палъёсаз Грах ёросын ортчытыны чакламын. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.